Joke Joe, tänases videos söön ma terve päev ainult viinerid. Mida ma nüüd? Miks mul siuke idee tuli? Esimeseks eineks võtsin siis klassikana on Rakvere viinerid. Hommikul viinerid kohe panna, see on päris toores. Aga ma tean, et on olemas kusikseid nii-öelda tervislike viinerid. Aga esimeseks võtsin see... Oi, tere! Tervise siiski maitsest. Numero uno Eestis. Näitab siin peal. See on siin ühe viineri juba ära ja ma nagu rohkem ei tahakski. Siin ta näitab, et on 30% sealiha, 21% veiseliha. Aga mis see ülejäänud 49 siis on? Poleks pidanud, mis seda lugema, mis on sees on. Teie nimel söön seda. Perfect. Ütlen siis nii, et head isu või? See isu ei ole hea, aga noh, lasta olla. Tule nii rõõdad, mida ma siin oma eluga. Mul esmek on ka umbes 3000 kalorit need viinerid süüa. Et siin on 1100 umbes on. Tule siit kooks ja maisa siis võtta. Kui vastel ei trenni ka. See on jalapäev. Jooki ma teen ikka nagu joon vett ja nagu monsterit ja kõik seda nagu ma ikka joon. Aga siis, et söön ainult viinerid. Pean seda ka oma pärast, sest muidu see mul juba see kurburaes on sõikene rõve tunne ja limane. Ma sõin nüüd üle poole sõin ära nüüd. Ma ei lihtsalt suuda seda lõppu, siis on nii rõväriselt. Nüüd ma lähen trenni. Ja ma arvan, et see trenn tuleb üks kõige rõvedam trenn üldse, mis ma teinud olen. Sellepärast, et mul üldse ei olla nüüd. Võibolla mingi 1-2 viinerit on normaalne süüa. Terve baksede Rakvere viinerit. Ma kindlasti lähen võtan. Turult midagi, turult saab ka viinerid alati, siuke jaa, vene viiner. Annab jõudu. Monsteri on ära ja siis... Ei, siis lähen trenni. Tavai. Vova, nüüd oleme siin jõusaalis ja mul tavalist on see, et jalapäeval on ka, et kas ma teen jala esiosa rohkem või teen jala tagaosa rohkem, ehk siis pesset rohkem. Täna ma olen siin selle siuke... peaaegu must mees. Mõne vaka. Igades. Ma olen hea sõbraga. Ütle nüüd tere ka, siis ka mu mees. Tere. Ilus laps on. Ja siis me teeme koos, teeme rohkem jala tagaosale suunatud trenni siis. Näe, põtsi juba läheb. Läheb ka. You know what time it is. Marvin Devine, Huber, Axel, and you know how we do. Nii, nüüd on trennis käidud. Ma ütlen lausalt, üks keerulisemaid trenne, mis ma kunagi teinud olen. Sellepärast ma pole mingit süssivesikudega midagi söönud. Aga ma nüüd mõtlesin, et ma peaks mingit süssivesikud sööma, sellepärast, et mul nagu ei ole seda energiat. Siis ma võtsin endale kahe raudse, no just kui ka nagu viiner või. Kabanossi ja juustuviiner ja siis normaalselt saia. Ma nüüd söön selle ära, aga ma olen... Oota nüüd, kas sa tuled? Oota, tule. Ma lähen praegu poodi ja võtan sealt nüüd endale mingid viinerid.
Ma kindlasti lähen nüüd lähen turu peale, võtan sealt viinerid. Ja ma lähen otsin mingit sellist viinerid ka, mis on just nagu tervislik. Et ma tahaks loota, et tänapäeval on nagu neid nii-öelda tervislikumaid viinerid ka tehtud. Ma loodan, et ma leian midagi. Ma ütlen aus, et ma vist pole kunagi seda hot dogi niimoodi nautinud, sest mulle kõht on nagu räägelt tühi. See viiner nagu ei andnud midagi, et ta on siuke, ta ei maitse ka hästi vaata. Aga hot dog, paned kastet peale, võibolla see on teema, et ma oleks pidanud võibolla selle viineri soojaks tegema, et siis ta on võibolla natuke parem, et nüüd ma olen jälle targem, vaata terve elu õpib õnneks ole, aga nüüd ma olen kahe söögikorra viinerid veel. Ühele ostan siis turu pealt, nagu ikka. Turu pealt ostetakse viinerid ja siis teise viineri portsu ma ostan siis nii-öelda nagu... Lähen vaatama, mis siin Balti jaama Selveris kõige nii-öelda tervislikumad viinerid on. Ja siis panen need nahka. Tai! Mõnus! Seekord ma siis oma viinerid praadisin ära, võtsin sealt turu pealt, turuviinerid on need. Oli täitsa kirjas, et naturaalne. Ma ei tea, mis see naturaalne muidugi nende mõistes tähendab. Proovime kohe. Naturaalne, no. Naturaalsel on vist nagu pigem nagu väga palju nagu tähendusi. Võib naturaalne olla küll, jah. Siia kõrvale panin ka veel ketšupit. Selle pärast, et nagu ma hommikul aru sain, siis külmalt viinerid ja ilma ketšupita ütleme niimoodi, et minul väga hea olla ei olnud, kui ma neid nagu sõin. Eks siis nüüd ma teen niimoodi, et ma sõin ketšupiga ja sõin praetud. Ja siis õhtusegi praegult on siis nii-öelda kell on 4. Ehk siis see on õhtusöök, see on lõunasöök. Mis on siis? Söök. See on kuidagi hull, et need krooksud tulevad. Need ei ole mõnusad krooksud, vaid lausad. 1, 2, 3 ja samba. Tavalist ma vette joom pärast seda kohe, kui ma söödud saan, aga ma tunnen, kus need viineri tükid olid siin kuskil. Kui ma saaks ainult hot dogi, see oleks lihtne. Aga viinerid. Ma arvan, et ma ei taha päris pikka aega viinerid näha. Mingi lootus on, et need viinerid, mis need, see oli mis mingi 70% liha, ei, üle 90%. Igatas seal oli rohkem liha. Ma loodan, et need maitsevad paremini. Aga kunagi ei tea, sest põrad kell millega ma tegelen. Nüüd ma jälle see... Ma olen praegu söönud siis täna kilo viinerid. No kui selle hot dogiga arvestada. Kilo viinerid. Kui nüüd aus olla, siis ma mõtlesin mingi pool tundi, kas ma need viimased viinerid söön ära või söön. Sest mul on sest kõrdi viinerilõhnast.
on juba nii kopees lihtsalt. Need on vist siis kõige nii-öelda tervislikumad viinid. Ma näitan ka sulle. Pakk näeb välja selline, et ongi mingi 9% liha, vaata. Ja selles suhtes jah, kõige rohkem liha nagu on. Siga läheb masinasse ja tuleb välja viiner, noh, mis seal on siis. Mina ei saa aru küll nendest maitsetest, noh, kõik on täpselt sama maitsiga. No vaata, tegin enda tuju, et natuke enegi tõsta, tegin lõbusad viinerid. Lõbusad viinerid näevad välja sellised, et otsad on neljaks tehtud. Miks? Seda mina ei tea, seda mulle ütles täna treeningpartner Karl Joosep Kumar. Et need on lõbusad viinerid, aga ma ütlen lausest, et minu tuju teevad lõbusaks küll. Kui nad nüüd hästi maitseksid, siis oleks veel lõbusam. On nagu see... Mul lihtsalt ei ole sõnu lihtsalt, see on nagu nii rõvedat tunne, et ma ei söögi pärast pole, mul nagu päris ammu olnud. Käisin koolis. Seal tuli ka see nagu krooks tuli üles, siis ma tundsin nagu, et mine korraks läksin klassist välja. Siin läksin tundi tagasi. See on nii rõva aiglis. Kui see praegult, mis ma siin teen, ei vääri subscribe'i ja like'i, siis ma ei tea, mis väärib. Ütle sina mulle, mis väärib. Kus see vesi ei lähe alla enam. Ma arvan, et ma sõin täna siis umbes jää mingi 3000 kalorit umbes. Ja umbes täpselt 3000 kalorit. Kõht muliseb ja ma pean tegelikult suht kohe sinna härrasmeeste ruumi minema. Sulle ma tahan öelda lihtsalt, et kui sulle see video meeldis, siis like ja subscribe ja ma pean minema. Jääb moodsaks. Jääb väga. Aitäh sulle, et sa seda videot vaatasid.